Empreza Nasionál Timor Gap halo parseria ho kompañia Westar Malázia hodi halo servisu ba operasaun mina iha Bayu-Undan. Prezidente Timor Gap, Rui Soares, hateten rezultadu husi parseria konsórsiu rua ne'e, kompañia Westar Malázia haruka ona elikópteru rua mai Timor-Leste, hodi responde ba servisu operasaun mina Bayu-Undan iha tasi laran, ne'ebé mak daudaun ne'e kompañia Santos mak sai nu'udar operadór. Elikópteru ida primeiru to'o iha dia 4 Janeiru, agora segundu para kompleta ona, ita iha parseiru ida entre Timor Gap ho Westar, kompañia Malázia ida, atu halo servisu ba atividade operasaun mina iha tasi laran. Ne'ebé foin lalais, Westar Gap, parseiru ka konsórsiu husi Timor Gap ho Westar Malázia nian, hetan ona kontratu ida husi Santos para atu halo servisu ida-ne'e. Parseria ne'ebé empreza rua ne'e halo, hamosu konsórsiu Westar Gap hodi halo kontratu ho kompañia Santos, nune'e troka fali kompañia australiana ne'ebé mak antes ne'e halo hela servisu hodi transporta traballadór sira ba fatin destinadu. Neste momentu, empreza australiana ida mak halo hela servisu ne'e, elikópteru rua ne'ebé para iha sorin ne'ebá ne'e, sira mak halo servisu ne'e. Maibé hahú dia 1 de fevereiru, servisu ne'e muda fali mai Westar Gap. Konsórsiu entre Timor Gap ho Westar Malázia nian. Ne'e mak elikópteru rua ne'e agora to'o ona, i prontu ona para halo servisu, halo ona teste ba tasi laran, fila fali mai, agora sira prontu para halo servisu, hodi tula ema sira ne'ebé servisu iha tasi laran ne'e, ba servisu, i mai fali hodi kontinua viajen ba sira-nia destinasaun finál. Ida-ne'e fatin ne'e temporáriu de'it, sira hahú servisu ne'e, maibé objetivu ida finál maka ho parseiru ne'ebé ami iha, atu kontinua para ba iha fulan hira tanba oin, ba uza baze operasaun iha aeroportu Suai. Ida-ne'e, mai ne'e hahú lai servisu ne'e, kuandu Suai, aeroportu Suai prontu ona, muda fali ba iha ne'ebá para kontinua hahú servisu ne'ebá, apoiu servisu hotu husi aeroportu Suai ba tasi laran. Kontratu ne'ebé kompañia Santos halo ho konsórsiu Westar Gap sei realiza iha loron 31 fulan Janeiru tinan ne'e, ho durasaun tinan ida, maibé sei iha posibilidade hodi estende ba longu prazu. José Lopes, Jacinto Fuca, GMN.